Ɛn mal kɔn nɛy diaal, nɛy ti naath. Kɛ min nhiam banɛ liŋ, cärɛ kɛ mi cia liŋ kä news kä journalist biɛl. Ɛn ɣöö ca New Fangak ca luɔc jɔk gaat kɔn. Cikɛ ko̱r mi di̱i̱t tɛɛr, ko̱r mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ci kɛn dhɔran ɛn ci tɛɛr tɛ wä la̱r i̱ ŋa̱rkɛ ci nɛ nuɔ̱ɔ̱ri joc, ci nɛ ŋu lɛl ci kɛn luɔc jɔk. Nɔmɔ, thil mi di̱i̱t i̱ ba lɛ lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Lat ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ca cieŋ, ci tɛɛr wä ŋa̱rkɛ jɛ ci ca yɛ luɔc jɔk gaat kɔn, gaat Fangak. Ɛ jɛn la wuni jalɛ ci ca yɛ la tɛth lɔaac ŋuɛni. Wula li̱w kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ca dhɔrun ci tɛɛrɛ dee kulɛ bɛ liak kɛ jɛ i̱ ci nɛ Fangak käp. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi cia lat ci lɔcda tɛth kä ci nɛ yɛ yɛ congratulation kɛ lat mi gɔaa mi cia lat. Inɔ bä kä gua̱th ɛ kɔ̱kiɛn bä banɛ kɛ nyɔk luc jɔk kɛ ɣöö nɛy tin ci wä thi̱n cikɛ kumɛ kɛ tɛɛt kiɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö lɛl kɛ rɔ ala gɛbilɛ cien kɛ rɔ lɛl a kumɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, banɛ dhɔran banɛ jɛ luɔc jɔk kɛ kɛ. A jɛ ɛnɔ nɔmɔ canɛ liŋ kɔn diaal ɛ ɣöö ca tɛɛt kɛnɛ kumɛ diɛn jälɛ kɛɛl ca kɛ joc. Ɛn jɛ ɛnɔ, gaat kɔn kä Fangak ci kɛ lan mi gɔaa lät. Ɛn duundɛ ɛ general discussion dɔ̱ŋ kiɛ jɛ gua̱a̱ cä gɔ̱r thi̱n. A discussion ɛmɛ mɛ. Ɛn a ram mi go̱o̱r ruac bi ruac. Kɛ ɣöö sometime la naath a ruac, sometime ruac tëë thi̱n. Sometime ba lan ni news bi biɛt. Mi te raan kɛ ta̱a̱ banɛ ŋɔaani banɛ kɛ discuss. Nɛmɛ a discussion. A discussion kä kɔn diaal. Tëë topic ni banɛ discuss. Yɛn ɛn in luäŋ rɔ kɛ ɣöö bi raan ruac. Bi ruac. Bi request bi ɛ lost. Ba ji̱ nööŋ yɔ mi wi̱i̱ topic mi wi̱i̱ wä liŋ. Ɛn jɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn ni yɛn diaal, you all welcome. Yɔ, ram mi luäŋ rɔ ko mi ji̱ ram mi ciɛ Paul ɔ, mi ciɛ Paul ɔ, man wärä bi bɛ rɛc. Kä mi ken yɛ Paul ɔ, bɛ buɔ̱m mi bi bɛ rɛc. Bi yɛ Paul ɔ, wär bi yɛ Paul ɔ, kiɛ bi yɛ bi rɔ Martin. Mal di te yɛ ner, te yɛ ner. Bi bɛ rɛc. Mal di kɛlɛny, kɛlɛny mal mi di. Thank you, thank you. Cä yɛ ner, yɛn diaal. Nɛmɛ discussion. Mi banɛ discuss a walɛ kɛrɛw. Tin banɛ discuss kɛrɛw. Cäŋ bikɛ la wä ŋuan yɔ. Mi nhiam. Banɛ IO te kä Jubɛ. Banɛ te mi banɛ discussing. IO mëë ca riɛm ŋɔ ca yiɛn. Mëë ca kɛ yiɛn kɛ kuäär IO. Ci Pa̱a̱r Kol, cɛ rɔ lɔ lɛl la kuäär. Cɛ rɔ lɔ lɛl, cɛ rɔ lɔ kuany la kuäär. Ma cɛ rɔ kuany la kuäär, a jɛn lim ni jɛn thi̱n kɛ ɣöö mɛn mi wä riɛk bä raar bä loc thi̱n. A wanɛ mɔ, mɛn mi ca wä, mɛn ca wä support ɛ kumɛ, ɛ ji̱ kumɛ, la party SPLM. Ca wä support ɛ ɣöö i̱ ji̱ legitimate. Ji̱n di ria̱ kuäär bi la kuäär. Okay. Nɔmɔ kɛl, cɛ ku cie, cɛ party IO, cɛ lar, mi kuäär bä raar, bi kuäär bä loc thi̱n. Wi̱i̱ ja dɔɔr, ɛ jɛn ni ɛ kuäär. Ni cɛ Pa̱a̱r cɛ woc. Cɛ Pa̱a̱r Kol woc ni ɛn Wi̱i̱. Pa̱a̱r ca woc mëëdan, ɛ Wi̱i̱. Mëë ca woc, cɛ lɛ bä wuɔc ni nɛ ti. Ɛn täämɛ, ci Waragak bä raar. Waragak cɛ bä raar cɛ Angelina, kɛnɛ mambɛ tin kɔn tëë ŋäc kɔn ɛ ŋɛn diaal, kɛn Waragak nyɔk ɛ gɔ̱a̱r. Cikɛ wä nɛnɛ, IO ken li̱w, IO ken li̱w, IO jaathin, kɔn diaal, mal ŋot thi̱n, kuäär ni Salva Kiir, kɛnɛ Doctor Riek, bi kɛn mal, bi kɛn nyɔk, will continue. Ɛn täämɛ ci Pa̱a̱r, cɛ nɛ ti cɛ kɛ wuɔc. Cɛ Angelina, ala Angelina ni kɛn diaal kɛn, ni kum, ɛn tëë wal diaal cɛ kɛ woc kɛn diaal mäni, kɛn diaal mäni Angelina ni. Ɛni Angelina wi̱ni mi ɛ kɛn duundiɛn. Ɛ kɛn years ci nɛ yɛ lar ɣöö party bɛ continue. Ci kɔn waragakdiɛn jɛ. Waragakdiɛn canɛ jɛ nɛn. Waragakdiɛn Angelina mëë cɛ gɔ̱r. Ɛ kɛn mi tekɛ Pa̱a̱r, ɛn thilɛ ci nɛ ŋic. Warɛgak ɛ ya gɔ̱r Angelina kɛnɛ Mɔmbɛ diaal ɛ ci gɔ̱a̱r. Ɛ kɛn min tekɛ Fa̱a̱rɔ ci nɛ ŋic. Ɛ Fa̱a̱rɔ ɛ kɛ ti̱ti̱ cikɛ Mɔmbɛ cɛ kɛ woc. Nɔmɔ a kɛɛl mi banɛ ben discuss ɛ ɣöö ɛ mi mith kula, ɛ mi mith la IO ɛn tɛmɛ. Kɛn IO ɛn dee wal yal ya kɛ woc ɛ Fa̱a̱r. Mäni Angelina, mäni Riek kɛn diaal cɛ kɛ woc. Dɔ̱ŋ yɛ päl Riek kɛn diaal ni Angelina diaal cɛ kɛ woc ɛ Fa̱a̱r kɛn diaal kulu mäni woc yɛn ni. Oyet puɔ̱nydɛ cɛ Fa̱a̱r woc. Gua̱a̱th cɛ riŋ thi̱n cɛ Fa̱a̱r woc ni kɛn nɛ da̱a̱n di̱ cɛ kɛ woc. Oyet Fa̱a̱r ca woc. Fa̱a̱r cɛ na lɛ bɛ woc. Ani ci Angelina cɛ bä raar kɛ warɛgak. Angelina mëëdan cɛ wä nɛnɛ ca cɔl cɛ wä ciɛn bi ben kɛ wä te nɛy kɛ muckilɛ kɛ wä mëëdan mëë cɛ security. Ëë ca gat Macar gak duëël ken rɔɔdɛ luäŋ ɛ ben derɛ ben gua̱a̱r dol ɛ mëëdan. Kɛ wä tekɛ kɛ riɛk ku ta security ëëdan. Ci gat Macar kɛn Angelina ni tekɛ rɛy rikä. Ɛn täämɛ Angelina mɛ cɛ te pursa cɛ warɛgak ku gɔ̱r Fa̱a̱r ci nɛ ŋic. Ci nɛ ŋic kä jɛn nɛ diaal cɛ kɛ woc. Nɛ diaal jɛn cɛ kɛ woc. El ɛn täämɛ Fa̱a̱r ca woc ni cɛ na lɛ bɛ woc. Ɛŋa, ɛŋu la thuɔ̱k ɔ? Ɛŋu la thuɔ̱k rɛy nɔmɔ kɔ? Ɛl Fa̱a̱r ŋot ɛ kuäär ɛ tɛ bɛ la kuäär kiɛ Angelina mi ti ci ben nhial inɛ Angelina ti ti. Ɛ ŋa̱ni täämɛ la party tɔ. Kiɛ party IO ca rɛw kä Jubɛ. Kiɛ IO party cɛ la rɛw ɛ täämɛ. Nɔmɔ ɛ kɛɛl mɛ bi raan mi tëë ram mi go̱o̱r ruac thi̱n yɔ bi bä ra bi bɛ nhial thi̱n. Ɛ mi dɔ̱diɛn Bol Mel. Bol Mel. Ciɛny ɛ kumɛ, cɛ kumɛ ciɛny. Nyieenyɛ kɛ Nuääri, näkɛ Nuääri. Kä jɛn ɛn täämɛ cɛ kumɛ ciɛny kɛ ciɛny mi ca nhɔk ɛ Jinubni. Kɛ mi la kɔn ci social media ti la cua kä Nuäär. Min den ɛ lar kɛ kui̱ kä ti lät kä Bol Mel tɔ kɔn Bol Mel ŋäc kɔn ɛ jɛn nä kɔn. Ɛ jɛn nä kɔn ɛ mäni li̱th diaal ɛ ti bok kɔn kɛ mac kɛn ŋu ɛ Bol Mel. Ɛl Bol Mel dee ra kuäär mi gɔaa mi dee wec ruac an kɛ ti lätdɛ ti. Banɛ ruac kä duŋ Bol Mel kä banɛ ruac kä duŋ Pa̱a̱r Kol. Kɛ Pa̱a̱r Kol jɛn i̱ jɛ la kuäärä. Kä Pa̱a̱r Kol ca bä gak ɛ nath Angelina la ma bɛ thiec ci rɔ pay dol thiäk ɛ nɛmɛ ca gak ɛ kɛn. Kä jɛn ɛ jɛn cä kɛ woc nɛ diaal cä kɛ woc kä Pa̱a̱r mɛɛdan ca woc. Ca woc ni kɛ tukdɛ. Ɛŋu la thuɔ̱k thi̱n ɔ? Min la thuɔ̱k thi̱n kä tɔ̱tɔ̱ a lɛŋu. Namɔ a discussion kä kɔn diaal. Kä ram mi wä mi go̱o̱r riet thi̱n bi invitation bi ɛ lat. Bä ji̱ nɔ nhial bi ɛ invite. Bä ji̱ nɔ nhial. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ ɛ ruac kɔn banɛ ruac kɛ ɣöö ɛn wecɛ kɔn i̱ wecdan. Banɛ min ci tuɔɔk rɛy wec bä banɛ ruac thi̱n, banɛ raacdan banɛ jɛ thop, banɛ min guic kɔn banɛ jɛ lat bä kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn nɛy ti tekɛ social media kä liŋ ruacdan. Mi te rɛy wec banɛ min guic kɔnɛ ma banɛ jɛ lat, banɛ wä nɛmɛ cɛ ciɛ thuɔ̱k, nɛmɛ ɛ thuɔ̱k, nɛmɛ ca dee lat inɛ, nɛmɛ dee lat inɛ. Ɛ raacdan ɛ ɣöö banɛ jɛ lat kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ɛ ti activist ti ruac kä ɣöö nɛmɛ ɛ thuɔ̱k kä nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Ɛ mɛnɛ ram ɛ tekɛ duer dee kɔn ɛ lar ɛ ɣöö ŋak min cɛ lat ɛ duer. Ɛn jɛ ɛn ci di̱t ni ɣöö ji̱ raan fa̱a̱r inɛ mɔ ji̱ raan ŋa̱t ɛn di̱t ni ɣöö kɛ kɔn citizen wec kä banɛ min ci rɔɔdɛ lot banɛ jɛ lar nɛmɛ ca dee lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛnɛ dee lɛl inɛnɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jiääkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛnɛ a jɛ latdan. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn ɛ go̱o̱rɛ wä banɛ discussion dan banɛ jɛ naŋ thi̱n kɛnɛ ti kɔ̱kiɛni. Ɛn ɣöö nɛy ti ca woc ɛ wut mi cɔal i̱ Bol Mel kɛnɛ gua̱n thutdɛ. Ɛ bi lɔcdiɛn tɛth ɛn bɛ kɛ naŋ. Bɛ gɔaa kɛ kuɔli kɛ nathini bi kɛn lɔcdiɛn bɛ tɛth. Kiɛ bɛ teti. Tɔtɔ a kɛn discussion dan. Mi tëëk raan mi go̱o̱r bi ben ji̱n bi rɔ kuɛth bi ɛ thop. Bi rɔ kuɛth bi ɛ lat. Nɔmɔ a jɛn dan banɛ discuss. Assassin, bä ku wä mi ruacä lɛɛrɔ. Bä wä mi ruacä lɛɛrɔ. Kɛ 2016. 2016 ŋäc kɔn mëë ci kɔn tuɔɔk kä IO. 2016 ci IO mëë ci wä Jubɛ. Cu siasa wä tuɔɔk rɛydiɛn. Mëë siasa wä tuɔɔk rɛydiɛn. Cua tha̱a̱ŋ nath cua kɛ juɔc dɔɔr, cu tha̱a̱ŋ nath cukɛ duɔth wi̱c. Nɛy tëë ci duɔth wi̱c cu kɛn party lɔ puɔm. Cu kɛn party lɔ puɔm la Taban. Cu Taban cu lɔ kuäär kɛ lo̱l kɛ nɛy kɔ̱kiɛn diaal i̱ ci duɔth. Nɔmɔ ca tuɔɔk ɛ 2016. Ɛ jɛn ku Taban lɔ ŋu thi̱n mɛn tɛŋɔ ɛn month 7 daanɛ tëë thi̱n kä Jubɛ. Tëë thi̱n kä Jubɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di, kɛ kui̱ kä ɣöö a jɛn ta̱a̱ ɛ daanɛ ci duɔth kɛ jɛ. A jɛn ɛ moc ɛ ɣöö bɛ gua̱a̱ndan bɛ jek. Cɛ rɔ kɔn da̱a̱k kä rɛw ɛn a ɣöö ciɛ first time bɛ rɔ da̱a̱k. Cɛ rɔ kɔn da̱a̱k kä rɛw a bi Taban bɛ ben a chairperson. Cua ben a chair ɛn cua ben a kuäär ɛn gua̱a̱mɔ. Mɛn mi bi Riek ben, a mɛn mi ci Riek ben luny jɔk. And then jɛn gua̱a̱ bi Taban bɛ loc piny kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ 2016. Ɛn täämɛ cɛ rɔ nyɔk. Ɛn täämɛ cɛ rɔ nyɔk. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk ci Riek ca arrest, ca arrest ca la duel. Ci Par Kuol cɛ mi ciɛ mëëdan cɛ nyɔk. Ci Par Kuol mi ciɛ 2016 cɛ nyɔk. Ok, lɛl video dan tëëkɛ, ya, ca tëëkɛ mi la da ca da report. Kua jɛ lɛl. Kua mi la cua liŋa di lɛl. Sum up ya lɛl ko cärɛ mi ca report lo̱k ɛ, ani lo̱k ɛ ruacɛ mɛ. Ya. Kucɛ mɔ ci Par Kuol tɛmɛ jɛ mi ciɛ mëëdan mëë ca lɛr Taban cɛ nyɔk. Cɛ IO nyɔk a dääk ni kä rɛw. Ɛn täämɛ ci IO ci rɔɔdɛ nyɔk a tekɛ kɛ problem. Ci rɔɔdɛ nyɔk a muɔc kɛ riɛk mi ci riɛk ëëdan ëë ca mëë ca kɔn da̱a̱k. Cu Taban cu la kuäär. Mëë ni ci Riek lɔ wä luny jɔk. Ɛn täämɛ ɛ Gat Macar te ni jɛn kä house arrest mi dɔ̱ŋ bi thuɔ̱k kɛ gua̱a̱m mi tɔt. Kiɛ ba rialikä. Ɛn täämɛ ci Par Kuol mëë ca woc. Cɛ ku cɛ lat, cɛ ingilɛp, cɛ ni naan ɛ ingilɛp, ɛ lɛ ŋu jɛn cɔalɛ ingilɛp. Cɛ ingilɛp cɛ lat, cɛ rɔ jakä kuäär party, cɛ party, cɛ form, cɛ rɔ go̱o̱r members kɛ. Thilɛ tha̱a̱ŋ members ni thi̱n. Kɛ kɔn kula Nuɔ̱ɔ̱r. Ala ca raan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ nɔmɔ banɛ yɛ mɛr guic, banɛ jɛ mɛr guic ɣöö. Ani Par tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Par tëë kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ derɛ nɔmɔ la̱t. Kiɛ thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A jɛn gua̱a̱n dan in go̱o̱r ɣöö banɛ discuss mi te Par kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi derɛ lɛ nɔmɔ. Ɛn ɣöö jɛn derɛ na cɔl. Ɛn dhɔmɛ nɛ dan derɛ na cɔl. Derɛ na bä jiö ɣöö banɛ ruac kä derɛ kä dee kuany ala kuäär party. Ɛl tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ. Kä Angelina ci kɛn waraga gɔ̱r. Ɛn tɛmɛ waraga kä ca gɔ̱r Angelina. Kɛn members diaal kɔn canɛ jɛ nɛn. Ɛ mi la thuɔk kä pa̱a̱r tɛ yu wä ca i̱ ca kɔ woc kɛn member diaal ca kɔ woc. Nɔmɔ jɛn go̱o̱r banɛ discuss. Kɔn banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö di banɛ a ruacnɛ banɛ duɔ̱ɔ̱r mi te rɛy woc. Banɛ jɛ lat ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ duer, nɛmɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ kɔn ɛ kɔn caap ni wec, kɛ kɔn citizen ni wec. Go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö bi kɔn a lar ɛ jɔc nɛmɛ ɛ duer, nɛmɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Pa̱a̱r diɛw jɛ. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä mi cɛ lat. Pa̱a̱r thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä mi cɛ lat. Kuɔ mi cɛ lat. Mi cɛ mi a kɔn lat a Taban. Wut ɣal Puɔt Kaŋ. Puɔt Kaŋ canɛ jɛ liŋ kɔn diaal. Ɣöö ca wä jiö ji̱n ba yɛ wä ka̱m gua̱a̱r Riɛk Macar. Puɔt cɛ lo̱k ba yɛ lony. Ba yɛ lony bi gua̱a̱r Riɛk Macar bä ka̱n. Puɔt cɛ lo̱k. A Puɔt cɛ mi gɔaa cɛ lat. Ku gua̱a̱r Riɛk Macar ci ɣöö ci raan ɛ dee naŋ. Ku ci ɛ gua̱a̱r ɛ kɔm kumɛ. Dee raan ɛ naŋ. Lakin mi te ni jɛn thi̱n ca ciɛ dee bɛ naŋ rɛy rikä. Min bum ni jɛn ciɛ dee bɛ naŋ rɛy rikä. Mi naŋ yɛ mi gɔw na thilɛ mi ci tuɔɔk ci la go̱o̱r ɣöö kɔm bä lɛ naŋ. Yɛ dee naŋ kä yɛ mi ca dee naŋ. Kɔm dee naŋ kä yɛ. Kɛ kɔm ɛ duŋdɛ ni diaal ciɛ duŋdɛ. Lakin ciɛ dee bɛ naŋ ɛmɛ ca yiɛn. Kiɛ mëë yɔw tekɛ riɛk ciɛ dee naŋ. Ani Puɔt Kaŋ jiɛ wä cɛ mi gɔaa lat. Ko ɛn kɔm duŋ cɛ go̱o̱ri jɛ ni mëë thilɛ riɛk derɛ wä ɛn gan Macar. Kuäär ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bä lɛ yiɛn. Kuäär pa̱a̱ri dan. Ko duŋ pa̱a̱ri jiɛ duŋ Riɛk Macar ɛ duŋ nɛɛni diaal. Dee raan a lar ɛ jɔc ɣöö gan Macar ji̱n bi lɛ ben piny. Pa̱a̱ri go̱o̱rɛ ɣöö bä lɛ li̱i̱t. Dee riɛ lat ɛ jɔc, dee riɛ lat ɛ jɔc. Ciɛ dee wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ dhämɛ nɛ dan ca na yian kɛ jɛ, ci ɣɔw te ko̱ri, ca gan Macar yiɛn kɛ ŋu, ciɛ dee lat kɛ dhämɛ nɛ mɔ. Ɛn bi̱i̱ puɔ̱nydɛ ci ɣöö ɛ bi̱i̱ Riɛk Macar, ci ɛ bi̱i̱dɛ. Mɛ la kɔn ɛ wä ɛ bi̱i̱ Riɛk Macar, bi̱i̱ naan ci ɛ bi̱i̱ Riɛk Macar. Ɛ bi̱i̱ nɛɛni diaal, ɛn raan derɛ, ɛn raan derɛ ciɛŋ. Duŋni ɣöö inɛ, ciɛ dee naŋ kɛ zaman mi dɔ̱ŋ ci na tekɛ riɛk, kiɛ zaman mi ya na yian, kiɛ zaman mi jiäkä ni na thi̱n, ciɛ dee naŋ. Pa̱a̱r kul ŋäc kɔn ɛmɛ dan ca yiɛn. Pa̱a̱r ca yiɛn. Mëë ca yiɛn, cua wä lony. Ɛŋu mëë luɔny ŋäcɛ? Kä ca nɛy diaal ca kɛ yiɛn, ca kɛ yiɛn ŋɛ nɛy diaal ca kɛ yiɛn. Kä cua pa̱a̱r wä lony, ɛŋu luɔny ŋäcɛ mɔ? Bi̱i̱ ciɛ bi̱i̱ Riɛk Macar. Ni ɛ riet ɛ kɔn a ri̱t bi̱i̱ Riɛk Macar ɛ duer. Ciɛ jɛ riet ɛ bi̱i̱ ciɛ bi̱i̱ Riɛk Macar. Ɛ bi̱i̱ nɛɛni diaal. Ɛ kɔm wec mi ɛn raan derɛ ruac. Ɛn tɛmɛ la kɔn a lar i̱ bi̱i̱ Riɛk Macar, ciɛ bi̱i̱ Riɛk Macar. Riet ɛmɔ duŋ nhɔk tha̱a̱ŋ, duŋ nhɔk yɛn ɛ dee yɛn ɛ woc, ciɛ riet mi gɔaa, ciɛ bi̱i̱ Riɛk Macar. Ɛ bi̱i̱ nɛɛni diaal, ɛn raan derɛ ruac. Lakin ji̱n ciɛ dee wä ruac kɛ zaman. Mi ciɛ zaman ɛ dan ɛ ca na tekɛ riɛk, ca na yiɛn, ca riɛk yiɛn. Ku yɛ rɔ puɔm kɛ wä bi purtha jɛ kɛ wä ca yiɛn. No, ɛ duer. Ciɛ ɣöö bi̱i̱ ci raan rɔ̱diɛn dee naŋ, dee raan rɔ̱diɛn naŋ. Ku ɣöö bi̱i̱ naan ciɛ duundɛ, Ɛn gat Macar ɛ duŋ nɛɛni diaal ɛn raan derɛ ruac. Lakin kɛ ta̱a̱ mëë cɛ te thi̱n mëë ca na kulɛ yɛn. Ci pa̱a̱r mi ciɛ mëë a lat ɛ Taban ci raan ɛ dee lat ɛ jɛn ɛ ku Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ɛn lɛ lo̱k kɛ jɛ. Ɛn Puɔt Ka̱a̱ŋ cä lat tɛth lɔaac ɛlɔ. Ɛn ciɛ ɛn tɛth lɔaac kɛ jɛ cäŋ ɛ cäŋ derɛ riaw rɛy thiec ji̱n ɛmɛ tëë thi̱n ɔ. Ɛ cäŋ derɛ riaw rɛy thiec ji̱n ɛmɛ tëë thi̱n ɔ. Dee lar ɣöö cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ lät kɛ ɣöö wut mi ci riɛk jek. Ci wa duali, ci wa duali ɛ la ɣöö bi wä la̱t ni mi diri moc kɛ buar. Ci wa duali ɛ bi la̱t ni mi diri moc kɛ buar kiɛ mi dee lo̱k ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛni. Cɛ ri kɛ mëë ca la̱t ɛ pa̱a̱r kol. Ta̱a̱ mɛmɛ i̱ ca yiɛn ɛ gat Macar ciɛ ta̱a̱ mi dee raan lɔ gɔwrä bi mɔ bi ɛ naŋ. Cɛ dee gɔaa. Yani mi ci ɛ naŋ. Ji̱n yɛn ɛ nɛy ti yiɛn raan kɛnɛ nɛy ti näk naath thilɛ yiëë dääk yɛn ɛ jɛ. Ɛŋu duali kɛ ɣöö mi yian kɛ nɛy diaal, ɛŋu duali kɛ ɣöö yian kɛ ji̱, ɛŋu duali kɛ ɣöö na̱k kɛ ji̱, kä na̱k kɛ ni nɛɛkun diaal, ɛŋu duali kɛ ɣöö ba yi lät kä nɔmɔ. Ɣän di nya bän ya. Welcome. Kɔnɔ wun mi cual i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ a cäŋ bɛ riaw rɛy thiec inä. I really appreciate mëë cɛ lat. Duŋ bi yɛ ma duŋ ku Riɛk Macar la jal. Ɛ jäl raar kä Puɔt Ka̱a̱ŋ jäl raar. Yes, dee Puɔt anaŋ kɛ bi yɛ bi nɛɛni diaal. Mëë kualɛ wä jiökni jɛ ji̱n ba ji̱ lony i̱ kɛ ɣöö bi wä naŋ. Puɔt cɛ mi gɔaa lat. Puɔ̱nydɛ pa̱a̱r ala pa̱a̱r kul. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi derɛ bi̱i̱ naan derɛ ɣöl kɛ jɛ. Kiɛ thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi derɛ pa̱a̱r ni naan derɛ fuɔm a derɛ nɛy di kɔn a derɛ na wuɔc wuɔcɛ kɛ nɛy diaal wuɔcɛ na. Thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋu cɛ ŋɔaani diaal lip? Ɛŋu cɛ taam lip? Taam mi dee ŋɔaani, dee ŋɔaani cool down, dee ŋɔaani cool down, and then after that kɛn ji̱ SPLM-IO dee kɛ bä nyuur, dee kɛ nyuur. Mi ci Gat Macar mi tekɛ thiec ji̱n. Dee kɛn ɛ bä guic ɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋa go̱o̱r ŋa dee rɔ lotdɔ kɛ ɣöö dee gua̱a̱mɛ te thi̱n lɛɛrɛ. A kui̱c ɛmɔ pa̱a̱r. Pa̱a̱r thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lɛn ŋa̱t biɛl, a biɛl lɛn ŋa̱t ku ŋa̱t tuany ku rɔ kuɛth ku lat. Ku invitation lat mi go̱o̱ri ben. Ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Puɔt Ka̱a̱ŋ cäŋ bi riaw kä thiec ji̱n ma gɔaa ni jɛn. Gɔaa ni mi ci la̱t, ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ Puɔt Ka̱a̱ŋ. I'm very happy kɛ mi ci la̱t. La lɛl ŋa̱t ɛ Biɛl Gat Jɔak ni Biɛl Jɔak lɛ ni Ku invitation lat. Nɛmɛ discussion, yɛn ɛ diaal. Ɛn raan, you all welcome. Ciɛn nɛn yɔ, Biɛl. Journalist Biɛl, ciɛn nɛn, bi ŋa̱t tuany. Mi naan la tuany kɛ ɣöö ba i̱ kulɛ nɛn, bi ɛ jak. And then, bɛ i̱ kulɛ nɛn. And then ciɛn ciötdu yɛn ɛ nɛn ɛ tɛ. Our discussion mi ji̱ ram pay ben. SPLM-IO ni da̱ŋ rɛw ti tin te kä Juba. Ɛ dämɛ pa̱a̱r jɛ ni jɛ la kuäärä. Kä pa̱a̱r ca bä gak, ca gak, ɛn a Angelina ni. Kä jɛ ni jɛ na wuɔc ɛn pa̱a̱r. La ɣöö jɛ ni bɛ na kuany. Cɛ rɔ mi ciɛ lat ni dee cɔl ɛn Biɛl, lakin ciɛ ni nɛ. Deri ŋa̱t ilɛ, deri rɔ kuɛth, deri jak. A kɔn Nuɔri, a bä lar kɔn. Nuɔri in tuɛth. Nuɔri in tuɛth la latdä. Nuɔri in tuɛth. Ɛn la gɔ̱a̱r jɛ ca gɔ̱r guamɔ bä, biɛ nɛn ca gɔ̱r. Nuɔri in tuɛth la latdä. Ɛ ɣöö ji̱n ci gan Nuɔ̱ɔ̱ri mi dɔ̱diɛn. Ci bi wä moc riɛk ɛ ji̱n. Yani, gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛr raan, gua̱n tɛɛr raan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci bi wä moc kɛ pursa mi bɛ kɔn kulɛ tiam kɛ jɛ ji̱n gan Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ mi ca lat ɛ nɛy ti ŋuan. Our interest, ala Nuɔ̱ɔ̱ri interest. Rat yɛ kɛ dup diaal. Ciɛn täämɛ, mɛ däk dhɔran ɔ. Dhɔran mi däk ɛn täämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Däkɛ, te kɔn kɛ tet mi di̱i̱t thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Min däk dhɔran ɛ tɛmɛ dhɔran min däk ɛ ciɛ mɔ cɛ däk ɛ tɛmɛ ca thiec waŋ kä ca gaat waŋ kä ca duel wal waŋ. Te kɔn kɛ ten mi di̱i̱t thi̱n. Kä Nuɔ̱ɔ̱r in tueth, Nuɔ̱ɔ̱r in tueth ja̱a̱ni. Ji̱ ram mɔ ti kɛ Nuɔ̱ɔ̱r in tueth. Ji̱ ram mɔ no̱o̱ŋ ɣöö ji̱n bi ben kɛ nɛ tɔ̱ kɛɛl ɛ nɛn kɔn in go̱o̱r ɣöö bi dhɔran ben däk. Kä bi ben ikɛ kɛɛl ɛ bi cieŋ ben däk. Ji̱n ti kɛ Nuɔ̱ɔ̱r in tueth. Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth a ɣöö ji̱n ci mi bi dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri yar, mi bi nyin Nuɔ̱ɔ̱ri yar, mi bi gat Nuɔ̱ɔ̱ri duundɛ mi di̱i̱t bɛ yar, mi bi Nuɔ̱ɔ̱ri a pɛk biɛ la̱t, mi bi dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri yar biɛ la̱t. Bi ji̱ tɛ̈ a Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ support amäni ɣöö ci kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri näk kiɛ ci kɛn dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri däk. Bi ben la puɔ̱nydu. Bi nyin wä ri bi kɛ bi yar. Ci Riek Machar rɛ gaat kɔn. Ɛ riɛn nhial ni jakä kɛ. Kɛ wä bi kɛn cieŋ mɔ waŋ. Lɛ rɛ gaat kɔn kɛ yɛn kɛ ji̱ tɛɛr kɛɛl cia rɔ mat kɛ kɛ. Yani Nuɔr in tuɛth. El ti wä ti kɛ Nuɔr in tuɛth. Nuɔr in tuɛth. Lot na ram mi ŋäc cieŋ ŋäc Nuɔri wä tëk diɛn. Ɛ very important. Nuɔr in tuɛth la dijɛ kɛ dup diaal. Yäŋ ti kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr. Diri Nuɔr in tuɛth diri ɛ lat. Diri Nuɔr diri kɛ luäk. Mi ruac kɔn kɛ Nuɔr in tuɛth kɔn diaal tɔ kɔn kɛ Nuɔr in tuɛth. Ci kɔn dhɔran ci kɔn a däk däk. Ci dee kɔ ben ji̱ tɛɛran kɛɛl. Ɛŋɛ jiɛ wa yar cieŋ wa dhol juɔc raar ɛ nyuac wa cɛc waŋ wa ti diaal yar cäŋ wa ɔw kɛɛl i̱ waŋ. Kä ti thi̱n. Ti thi̱n yin ka Nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ ti thi̱n ɛ jäli kä kɛɛl a gua̱a̱ lat kɛ ɣöö ba dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wä däk a ti thi̱n. Ji̱ ram mi ciɛ nɔmɔ di kul kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tuɛth di. Kɔn cuanɛ rɔɔdan ɛ bɛl nɛ lɔrä. Cuanɛ rɔɔdan bɛl nɛ lɔrä. Ko kɔn diaal radädiɛn guic ni ɣöö ŋak ɛmɔ jiääk ɛ ŋak ɛmɔ jiääk ɛ ŋak ɛmɔ päli jiääk ti kɛ ji̱ la ji̱n ji̱ raan bi wä la ni jiääk ŋak kiɛ jɛn. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛ däk dhɔran la guic ni ɛ kɔŋ jiääk kɛ ji̱n ci ro̱o̱du lɛ thiec bä. Ɛn ji̱n puɔ̱nydu ja̱a̱ni mi ci la̱t rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci la̱t thi̱n ja̱a̱ni. Kuɔ̱ɔ̱ny a wec ci na bi kueth lɔrä kiɛ ci na bi ci bi gaak ɛ na lɔrä kiɛ ci na bi lat jɔɔk lɔrä kä thilɛ mi ci lat. Mi ci waŋ i̱ cieŋ ci gua̱n tɛɛr wä nööŋ gua̱n tɛɛr ci wä nööŋ ci cieŋ bä waŋ. El ɛŋu mi ci lat? Diri wä tëë mi ci lat. Cäŋ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tëë diri wä tëë kɛ mi ci lat mi gɔaa mi ci lat. Ciaŋ ɛmɔ kä kɔn cieŋ dhɔr däk ɛ kɔn. Däk ɛ kɔn kärɔ. Bi kɔn wiee ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ kä cieŋ däk ɛ ni kɔn pa̱ny kɔn kɔn ka Nuɔ̱ɔ̱ri däk ɛ ni kɔn pa̱ny kɔn a ci mua ja̱ŋ ja̱ŋ. Duŋ ken ɛ purtha jɛ kä kɔn cɛ dhɔran dee waŋ. Cɛ duɔ̱m dee waŋ. Puɔ̱nydiɛn tɛɛt kɔn ci kɛn dhɔran dee mɛ waŋ kɛn tɛɛt dhɔran mɛ waŋ ni mi dan ni te kɔn kä South Sudan. Mɛ te kɔn Sudan ni gidim kan dhɔran mɛ waŋ a tɛɛt. Kan dhɔran mɛ naŋ a ja̱a̱ŋ i̱ däk a ben ni kɛ ko̱r i̱ bi kɛn dhɔran naŋ ken a mɛ tuɔɔk. Mɛ naŋ kɛ tɛmɛ naŋ kɛ tëëdan. Kɛ kɔn in tuɛɛdan ci kɔn a ŋäc. Cäŋ ɛ dan ɛ yi ko̱r tuɔɔk mëë yi ko̱r tuɔɔk ɛ Nathir. Cuɔ tɛn nɛy ti lar i̱ ɣöö cien te thi̱n. Cuɔ tɛn nɛy ti lar i̱ ɣöö ci nɛy te thi̱n. Kä nɛy ti bi na bä näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt ti ca rɔ mat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä cu nuɔ̱ɔ̱ri wä dɔ̱diɛn a cuɔ lar i̱ ɣöö ɣän cien te thi̱n. Ɛn ɛ raan ɛn i̱ ti bi na bä näk ti kä ŋäc yɛ. I̱ ji̱n inɛnɛ ɛ ɣä nuɔ̱ɔ̱r a ciötdu cɔal kɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kä ba ci muɔɔr näk ɛ guic ikɛ gua̱a̱mɔ. Kä yɔ banɛ bä wɛc piny. Banɛ bä wɛc piny i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La nuɔ̱ɔ̱r ba lat kɛ thok in. Banɛ jɛ lat kɛ thok baaŋ in. Mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r bä te thokdan in baaŋ, thokdan gua̱a̱mɛ. Cäŋ ëëdan wä kɔn mi ko̱o̱t kɔn ni nɛy ti la nɛy ti ci na thuk kä Nathɛr. Ja̱a̱ŋ ti ci na thuk kä Nathɛr wä kɔn mi ko̱o̱t kɔn ni kɛ kä ci kɛn nɛ kɔn thuk. Nɔmɔ dee kɔn a wä a puc gari a bi na la ruac a bi kɔn a ruac in a bi ruac yɔk in nɛ in nuɔ̱ɔ̱r in nuɔ̱ɔ̱r a puc. A bi ruac yɔk in ɣä nuɔ̱ɔ̱r a puc kɛ ti ciet tɔ̱tɔ̱ kä ti lät kɔn kɛ. Kä tɛr jɛn kulani, tɛr jɛn kulani, tɛr mɔ mɔ kualɛ näk ɣöö ram mɛ nuɔ̱ɔ̱r ɔ, kä ji̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱r, kä ji̱n bi ram mɛ näk nuɔ̱ɔ̱r, bi ɣöö lɛ ɣɔ̱ ɣɔr, ala ɣöö ji̱n näk a dämuɔɔr yɛn gua̱a̱m kɛ nyimuɔɔr kɛ gaatkun kä waŋ a tieckun, kä ji̱n bi lɛ ɣɔ̱ ɣɔr yɛ bi lɛ ɣɔ̱ guic ala ɣöö a ram mɛ gɔaa. Jɛn kulani nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r lat kɔn nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r. Jani. Kɛn gaat kɔn, kɛn tiɛmɛ dee kɔŋ col, kɔŋ col a lɛy. Mëë bök kɛ na ɛ kumɛ dee mëë bök. Wecdiɛn dhɔr yɛn ɛ Nathɛr waŋɛ jɛ. Kɔn banɛ dhɔran yar kärɔ kä banɛ wä wee ja̱a̱ŋ. Gari wuni riet ja̱a̱ŋ nɔmɔ tiɛnɛ jɛ gɔaa. Riet mi cɔal i̱ ja̱ŋ menɛ jɛ diel guɛy gɔaa. Ci kɔn bi a ruac i̱ ja̱a̱ŋ kä kɛ min näk kä min yɛ dhɔran kɛ kɔn. Kɔn mi ci kɔn thuɔ̱k bi la̱th gua̱a̱dɛ banɛ thuɔ̱k la̱th thi̱n. Dhɔran bɛ da̱k. Dhɔran bɛ da̱k kɔn wuɔ̱ri ko̱di ci kɔn thuɔ̱k läth gua̱a̱dɛ. Dhɔran ciɛ däk ja̱a̱ŋ däk ɛ gaat kɔn. Kɔnɔ kɔn. Our interest as a Nuer. Go̱r wä banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä. Banɛ jɛ luäk kidi kiɛ banɛ jɛ damage kɛ wä canɛ jɛ damage already. Mi ci mi ja̱ŋ mi lät mi jiääk kä ba wä luäk, kä ba wä luäk kɛ lät kä mi jiääk. Dee ku di ri jɛ ti jiääk lät. Pa̱a̱r kol. Ŋäcɛ jɛ nɛy diaal ca kɛ yiɛn, ŋäcɛ jɛ cɛ ɣɔw da̱k, ŋäcɛ jɛ ci kumɛ jiääk, ŋäcɛ na ca kɛ yiɛn. Kä wanɛ mɛ wekɛ mi puɔmɛ ni pa̱a̱ti. Kä ŋäcɛ jɛ na ca kɛ yiɛn. Ɛ pa̱a̱ti mi ti̱ti̱ wee mi puɔmɛ kä ca nɛy diaal yiɛn. Na wa mi bök kɛ na kɛ ria̱th nhial i̱ wi̱ni ni waŋ kɛ tiec, waŋ kɛ Pangak, waŋ kɛ Ulaŋ, waŋ kɛ Nasir. Ca Mayɔm buk, ca Kööbä bok, ca Loŋä Cuk bok. Wi̱i̱ kɛ mi wi̱i̱ puɔm ni pa̱a̱di ni wi̱i̱ mi woc ji̱ ni na. Kä wa mi nakä ni na nil kul a ram mi tëëdi cieŋ pa̱a̱r puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mɛk lätdɛ ni IO kiɛ däkɛ ni IO puɔ̱nydɛ. Ɣän ciɛ raan IO. Ɣän ram mi ruac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ duer. Ŋäc yɛn a yɛn diaal. Ni mëëdan ɛ ca lar ɛn bä cuɔ̱ɔ̱ŋ ala Nuäär. Ala Nuäär, Nuäär, Nuäär ɣöör. Ba lar ɛn ni cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy wec mi cä nɛn nɛmɛ a duer ba lar ɛn nɔmɔ ci ɛ thuɔ̱k. Ram ɛ ci nɛmɛ lat a duer. Kanɛ kumɛ Kiir, kanɛ kumɛ ŋa, kanɛ ram kɛl, kiɛ kɛ nɛ da̱a̱ndi, kiɛ group, bä wä nɛmɔ a duer. Ca dee lat. Ɛ mi näk Nuääri, bä wä nɛmɔ a duer. Nɛmɛ, cä Nuääri dee näk, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ nɛnɛ. Nɛmɔ, lo̱ŋ nɛ yɛ kɔn Nuääri. Jɛ ruac in da̱a̱n ta̱a̱th. Par Kuol cɛ SPLM IO cɛ däk. Kɛ ɣöö kɔn do̱r mi ci thuɔ̱k ɛ lat. Kɛ ɣöö kɔn do̱r mi ci thuɔ̱k ɛ lat. A jɛn jiäk kɛ nyin kɔn. Mëëdan ya kɔn lat a Taban. Cua IO cuɔ jiääk kä wä jɛ yar Taban kɛnɛ Lo̱l Gatkuɔth. A kɛnɛ ti wä IO yar kɛ 2016. Mäni ɣöö ba na yian diɛ ni a pa̱a̱r tin cɛ lɛ na̱n thi̱n pa̱a̱r tëë ni ɣöö ba na yian tɛmɛ bi na tekɛ thiec in kiɛ ba na buk kiɛ ba wec däk ma te pa̱a̱r kɛ tëë thi̱n. Kuɔn duɔ̱ɔ̱p ëë kualɛ support kɛ jɛ. A jiɛ a ji̱ kualɛ support kɛ luɔn ŋu. Ɛ bi kɛn ɛ wä lar jɛn i̱ ɛ lɔ jɛ tɛmi jɛn lazim i̱ tëëkɛ raay ɣöö bɛ la kuäär ku kɛn ɛ wä support kɛ ŋu kä jɛn ɣöö jɛn ca raandiɛn. Ɛn täämɛ a ca rɔ la a wocɛ na a wocɛ members bita IO. Kuɔn a wocɛ ŋa kä jɛn mi cɛ rɔ moc kɛ IO dɛ. A lar i̱ ɣöö ɣän Par Kuol cä rɔ moc kɛ IO dɛ mi lon i̱ ɣä. Bä rɔ wä kui̱ny nɛɛkɛ. Derɛ lar i̱ ɣän ta̱a̱ kɛ IO number 2. Koni mi dee cua number 1. Derɛ ɣän IO dee nɛ mɛ cä puɔm ɣä IO number 2. Ɣän bä lät la ɣän. Ɣän chairman of IO number 2. IO kuat ɛ bɛr dee lat kɛ lat ɛmɛ ŋäc ɛmɔ dee rɔɔdɛ go̱o̱r members kɛ mi tëë nɛy wäkɛ jɛ dee kɛ wäkɛ jɛ. Kä nɛmɛ a kä no̱o̱ŋ ji̱ tɛɛr tɔ ɛn nɛy ti däk dhɔran ti no̱o̱ŋ kɛn gaat kɔn. Kä kɔn päl kɔn ɣöö ci kɔn nyieny kɛ ɛŋu päl kɔn ɛ ko̱r kɛ kɛ gaat kɔn ɔ mi kɔn lat kɔn ɛ thuɔ̱k gaari. Mi go̱o̱r kɔn ko̱r kɛ na wä kɔn lat ni ja̱a̱ŋ ɛn gaat kɔn ɛ ti mi ci nyieny kɛ kɔn kɛ kɛ ɛ leŋu. Banɛ wä lan i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ kä cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ tin däk ki̱i̱ŋ kɛ gaat kɔn. Mëëdan ɛ cikɛ ben wä Burɛ Biey ɛn cu yɛn kɔŋ nɛ nɛy cɛ ben kɔŋ Kɔŋ Col cɛ ben. Thil ram mi ci ben kä ja̱a̱ŋ ci ben kä Kɔŋ. Kui̱ Jɔŋley wen wɛ Riɛk Ga̱a̱c. Mɛ wä lɔɔkä kɛn ji̱ kɛn Great Fangak ɛ Riɛk Ga̱a̱c. Mɛntiw ɛ wur ya Riɛk Bim. Jɛn ɛn kui̱c ɛmɛ ɛ Kɔaŋ Col. Kä banɛ wä la ni ja̱a̱ŋ, ni ja̱a̱ŋ, ni ja̱a̱ŋ. Päl kɔn kɛ riɛk ɛmɛ mɛ ti kä gaat kɔn, päl kɔn, ken kɔn, kɔn go̱o̱r ɣöö riɛk gaan kɔn, banɛ jɛ thuk di dhaat. Pa̱ny kɔn kɔn ɣöö ri kärɔ. Kä ti nak kɔn gaat kɔn. Mi ciɛ kɛn thilɛ ja̱ŋ mi dee ben. Thilɛ ja̱ŋ mi dee ben ni nɛ bɛ ben nɛ bɛ cop dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri mi naan. Bɛ na ben yuan mac kiɛ bɛ cieŋ bɛ waŋ. Cɛ dee tuɔɔk. Cia nɛn kä ŋa̱t, cia nɛn kä Loŋ Cuk. Loŋ Cuk cia nɛn. Ca wurɛ mɛ pay kuany ca nööŋ kɛ buɔ̱m. Ca nööŋ kɛ buɔ̱m. Ci kɛn wurɛ cɔal i̱ Dak Tuut dee ben juɔc raar. Ani ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bɔ kɛ ja̱a̱ŋ tëë ja̱ŋ mi ti thi̱n. Kɛ ɣöö ma wuni wen ti under kumɛ ci kärɔ̱diɛn cu mat. Kɛnɛ Loŋ Cuk täämɛ ci kärɔ̱diɛn yɛn kɛ lat kɛn ɣöö ci mal ben kä Maiwut. Jek ni kɛ ruɛy gat Kuɔth ci mal ben rɛy Gaa-jaak kɛ kac. Ti kɔn kɛ Gaa-jaak kɛ. Ma kɛ cueer ti ci rɔɔdiɛn jek ti mi̱th kɛ puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri. Pa̱a̱r puɔ̱nydɛ. Thilɛ mi gɔaa mi cɛ lat. Pa̱a̱r jɛn yɛ naath. Pa̱a̱r jɛn jɛ la ma rɔth di̱i̱t ɔ. Min cäŋ ni mi ci ŋuan ni jiääk kä Jubɛ mɔ a jɛn pa̱a̱r. Ku pa̱a̱r cua käp kä cua yiɛn kä cua wä lony. Ɛŋu nɛy kɔn in thil thok, ɛŋu mi ca kɛ lony? Duɔ̱ɔ̱p Lam jakä thiec ji̱n, tha̱a̱ŋ nath ŋuan kä thiec ji̱n, Puɔt Kaŋ kä thiec ji̱n, Riɛk Macar jɛ nɔn. Mi thil, ɛŋu ka̱n kɛ lony kɛ ɣöö kɛn te raan kä rietdɛ mi ri̱i̱dɛ, te raan kä ruacdɛ mi latdɛ, ruacdɛ mi cɛ latdɛ la jɛn, ɛ jɛ ruacdɛ mi ti thi̱n. Kä pa̱a̱r, ɛŋu cua bä lony, cua lony, kä cua bä lanɛ ɣöö bɛ pa̱a̱r di puɔ̱ŋ. Ɛ bɛ rɔɔdɛ jakä kuäär. Ku kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi banɛ la̱t kɔn lam na cuɔ̱ŋ ni kɛ thok kɛɛl pa̱a̱r banɛ yɛ lo̱k kɔn diaal. Ci bi mo̱o̱ wee i̱ bi consider i̱ ram mi kuäär mi tekɛ movement mi tekɛ party no. Ku jɛn yɛ mi jiääk kɛ la̱t. Ciɛ bi lo̱k ji̱ IO kärɔ̱diɛn, ji̱ IO puc kɛ ji̱ party, tekɛ kɛ raay kɛ party diɛn, lakin kɔn members tin cɔal i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö pa̱a̱r ɛ gatdan banɛ jɛ lo̱k kɔn diaal. A di da bol ya, walo ga. Ɛn täämɛ lɛ rɔɔdɛ ɛ kuäär. Kɔn banɛ lar kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community. Kɛn ci nɛy bi ŋic. Ŋäcnɛ dun wɛ pa̱a̱t i̱ puc dun wä ci nɛy bi ŋic la gatda. Ci nɛy bi welcome kä ci nɛy bi support. Thil nɛy support kɛ ji̱. Ko mi ci la̱t jɛn i̱ Taban a la̱t. At the same kɛ mi i̱ Taban la̱t kɛ nɛy lo̱l jɛn ci nyɔk. Thil nɛy support kɛ ji̱. Ɛn ram mi kɔn a wä nɛn kuɔ pa̱a̱r kuɔl support. Ram mɔ kuanɛ ŋa̱cɛ jɛ raan kum. Yɛn diaal kɛ ɣöö pa̱a̱r nɛy dee ciɛ bä support ɛ kɛn ji̱ kumɛ. Mɛ la cual Martin Lomoro a jɛn i̱ bi jɛ wä support dee bɛ la rɛɛ lɔ jɛ te mi kɛ pa̱a̱r bɛ lät ti bɛ nyin kɛ la̱t. Kɛ ɣöö nɔ jɛn a raan a ji̱. Thilɛ ram mi bi pa̱a̱r support mi wä kɔn wä nɛn te ram mi bi pa̱a̱r support ram mi kɔn yɛ consider ɣöö jɛn ɛ kɛn nɛy ti nak kɔn. Ɛ kɛn nɛy ti nak kɔn. Ti waŋ ɛ tec kɔn kä waŋ ɛ nyin kɔn. Kɔn ɛn mi tëëk raan. Cien James, James Makɔc, cien lan ni Riɛk Macar, ɛn cien lan ni Riɛk Macar. Lat ni ɣöö yäri nyini kɔn. Ɛn ram mi ci duɔɔr yar ci kɔn a bi support kɛ ɣöö mi wä kɔn a wä support bɛ ŋuani a yɛrɛ. Cien lan ni Riɛk Macar, Riɛk Macar jakä guay a yiɛn tin wee bä raar, Riɛk Macar ŋäcɛ mi lätdɛ. Wee bä raar ŋäcɛ nyin kɛ del bä lat. Nyin kɛ del lätdɛ ŋäcɛ nyin kɛ, ŋäcɛ luɔn nyin kɛ. Ɛn tɛ lä mi ŋa̱c latdɛ kɛ kui̱dɛ. Puɔ̱nydɛ ŋäcɛ lät nyin kɛ. Wee bä raar, guayɛ bä raar kɛ jɛ, ŋäcɛ mi bä lat rɛy South Sudan. Bɛ bä raar bɛ bɛ nɛy wec, bɛ min go̱o̱rɛ lat, ɛ bä lat. Cɛ lɛ ŋu kɛ kui̱ Riɛk Macar kɛ ɣöö jɛn South Sudan cɛ wä dɔɔr cɛ ŋu lɛl ŋäcɛ kɛ kɛ diaal te bɛ lat. Wee bä raar bɛ min lɛt bɛ ŋa̱c ŋäcɛ. Lakin ram mi ci mi jiääk lat. Canɛ yɛ bi support kɛ ɣöö di cɛ Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛth cɛ damage. Ŋa̱c jɛ a ɣöö pa̱a̱r duni ɣöö lunyɛ ɣä kɔn ala Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö kɛ nɛn ɛ go̱o̱rɛ bi bɛ UN support kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö cäŋ lɛ kɔn ɛ wee ɛ pa̱a̱r di ŋak nɛn bi lɛ yɛ support kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ nɛn kɔn. Mi la raan mi jiääk banɛ yɛ support bɛ wä luny kä kɔn ala Nuɔ̱ɔ̱r bä kɛ ɣöö jɛn ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔnɔ, ɛn ram mi ci mi jiääk lat ciën amɔ. Ɛn bä go̱o̱rɛ ɣöö canɛ jɛ bi support. Thilɛ kɔn support kɛ ram mi ciɛ kɛn ɔ. Ɛn ram mi ci damage lat. Ɛn ram mi ci damage lat. Kä gat Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn bi support. Anyway, yɛn ɛ, ɛn ram mi go̱o̱r ben, diri ben. Ɛn ram mi go̱o̱r ben, please, you welcome. Ɛn ram mi go̱o̱r wä dee bɛ riet kä ti lat it, you all welcome. Ɛn ram mi go̱o̱r yet kä ma lat ɛmɛ, you all welcome. Bi request bi ɛ lat bä nɛn bä ji̱ nööŋ. Kɔnɔ, kɔn gaat kɔn män mi nyieth kɛ ma tëë puɔ̱nyda. Ɛ yɛ lar a thuɔ̱k Nuɔ̱ɔ̱ri. Thuɔ̱k mi la thuɔ̱k, thuɔ̱k, thuɔ̱k mi la walat kɛ thuɔ̱k. Mi nyieth kɛ gaat kɔn ɛ bi kɛn dhɔran däk tëë puɔ̱nyda. Ku la kɛn mi jiääk ɛ lät. Ɛ bi raan mi jiääk la̱t ɛ bɛ mi jiääk ɛ bɛ dhɔran däk ɛ bɛ däk in run banɛ mɛ jiökni jɛ ji̱ ram mi gɔaa. Cɛ mi ruɛc gat kuɔth ni an ɛ jɛ jälɛ ruɛc gat kuɔth ni an dee ja̱ rɛydan mi kɛ kɔn bär. Mi kɛ kɔn bär dee ja̱ rɛyda. Kä mi tɛɛt dee ja̱ rɛy tɛɛt kä mi kɛ ja̱a̱ŋ dee ja̱ rɛy ja̱a̱ni. Kɛ tëë cɛ la̱t ruɛy. Kä la ni jɛn a dɔl ni na, a dɔl ni na kä cɛ mi jiääk la̱t kɔn dee kɔn luɔth di kɔn ni raan mi jiääk ɛ lät. Kä yɔ bɛ dɔl kɔn bɛ ben rɛydan la ɣöö jɛn bɛ dɔl kɔn ala ɣöö ram mi thil mi jiääk ɛ jɛ la̱t thilɛ luɔt. Kä kɔn bɛ ben ala ɣöö lɛl la bɛn dɔl ni kɔn dee kɔn kulɛ luɔth di. Tëëkɛ na ti la la̱t kɛ kä mi jiääk. Ɛ ram mi ci mi jiääk la̱t i̱ yɔ bɛ ben ram mi gɔaa ba la ben jak ni kä ram mi gɔaa ni jɛ rɛydiɛn dee kä luɔth kɛ nɛ tɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kä luɔth ɛ ŋa. Cɛn ram mi canɛ mɛ näk kɔn wuɔ̱ri kɛ ɣöö jɛn ram mɛ mɛ dan yɛ kɔn ɛ kɔak ken kɔn raan mɛ näk. Kɔn wuɔ̱ri ken kɔn raan mɛ näk kä gaat kɔn kiɛ ken kɔn mɛ duec kiɛ ken kɔn mɛ lät kä mi jiääk. Ciɛ Brown. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal te kä Ethiopia. Mëë da̱a̱n la yɛn a wä ji̱n Brown ɛmɛ ni mi ci bä kä Ethiopia, Brown yɛ wä Ethiopia kä mɔ thil mi cia lɛl. A jɛn ɛ da̱a̱n jiök kɔn thil ɛ kɔn luɔt. Mëë da̱a̱n la yɛn a lar wä Brown ɛmɛ mi wëë wä ben kä Africa ɛmɛ. Cɛ bi nyɔk. Brown jɛ wä kä Africa tɛ kä thil mi cä liŋ te yɛn thi̱n yɛn diaal. Yɛn tëë la ka̱a̱c ni a kääc ni ɛ Brown ɛmɛ ni mi cɛ cup ɛ wi̱c ɛmɛ. Ari. Ni cɔal i̱ bär, bär puɔ̱nykiɛn mi ci in tuɛth yɛn ciɛ ba len näk kɛn gatdiɛn la kɛn a näk ci kɛn kɛ näk män i̱ kua̱r. Kɔn ci kɔn dee mär succeed. Ala wä la gat mi ci kɔn kɔak. Run bi kɔn mi la̱th ni jɛ nhiam. Thɛɛr ram mi ci na kɔak, mi ci wec kɔak, mi ci wec näk, mi ci wec däk, mi dee la bɛn a la̱th kɛ nhiam. Kä ba la bɛn puaŋ kä wɛɛc kɛ jɛ. Gat cɛ ma tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Däk ku dee dhɔran cɛ däk. Dhɔran ŋut dee rɛ pen däk. Dhɔran ɛ te jɛ jiäk di. Kä lɛ nɛy ti ci kɔn kɔak. Ɛ cä nyin kɔn yar. Ɛ cɛ dhɔran däk. Ɛ cɛ dhɔran waŋ. Kä bɛ ben ram gɔaa ni jɛ nɛy na. Ɛ ram ɛ jɛn ɛ cuŋ la nuɔ̱ɔ̱ri wen ba lɛ ben. Ɛ ba lɛ ben dhɔan ni jɛ. Ɛ dee ben nhɔk ni ram ɛ dan ɛ ci cieŋ däk. Däk kɔn nɛy ti dee wä nhiam. Dee kɔn wä nhiam thi̱n nɔmɔ. Ŋun lɔ kɔn cuɔ̱ɔ̱n an a kɔk kɛ yio̱w. Kɔn ci kɔn ni mëë dan kä gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛn ɛmɔ tuɔɔk i̱ dee wut nuɔ̱ɔ̱rä i̱ dee cuɔ̱ɔ̱n ɛ kɔak kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mëë dan kä gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛn ɛmɔ tuɔɔk i̱ dee wut nuɔ̱ɔ̱rä i̱ derɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ kɔak kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä tɛmɛ cɛ tuɔɔk kä kɔn, cɛ tuɔɔk kä kɔn ri̱c ɛmɛ. Cäŋ ni ɛn dhɔran mɔ da̱kä jɛ mɔ, da̱kä jɛ kɛ wu. Ci nɛn kɔn ti ci kulɛ mat ɛ gua̱n tɛɛr ku kɛn yɛ la jiök i̱ te nɛ mɛnɛ amäni ɣöö cɛ ŋua̱ŋ i̱ cieŋ da̱k. Kɛ thuɔ̱k nɛn ti ŋäc yɛn ɛ cikɛ cuŋ ɛ yɛ kɛɛl ti go̱o̱r ɣöö bi cieŋ kulɛ da̱k. Dee kɔn a liŋ ni ram mi cuŋ kɛ gua̱n tɛɛr kɛɛl dee kɔn a liŋ di kɔn ŋu dee kɔn a liŋ ni ram mi cuŋ kɛ ram mi näk kɔn kɛɛl lɛ ca tuɔɔk ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö di ram mi cuŋ kɛ ram mi näk ji̱ di riɛ liŋ. Guic ji̱ ɛmɛ lɛr ji̱ di wiɛ dɔ̱ŋ ɛ you are benefit. Ɛ mi da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö mɛ lɛr ji̱ ɣöö ji̱n ilɛl inɛ mɛnɛ. Deri ɛ ŋa̱c ɣöö nɔmɔ ci you are on benefit. Ɛ mɛ lat ɛ nɔmɔ kɛ jɛ mɛ ɛ on benefit ɛ. Ɛ benefit ɛ mɛ lɛr ji̱ ji̱n nɔmɔ kɛ jɛ mɛ. Ɛn täämɛ, bärɔn nɔmɔ cɛ bi nyɔk, bärɔn nɔmɔ cɛ bi nyɔk, bärɔn jakä Ethiopia ɛn täämɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛ käc ka̱a̱cni kä Ethiopia, käc yɛn ka̱a̱cni mëëdan, bärɔn nɔmɔ ni mi cɛ bä kä Africa, cɛ bä kä Africa. Tëë kɔn kulɛ luɔth di thi̱n. Bi raan ti jiäk ɛ läni rɛydan. Kä yɔ banɛ mɛ jiöŋ ɛ ji̱ ram mi gɔaa. Dara do̱r ɛmɔ, dara do̱r, do̱r ɛmɔ, dara do̱r mi com, dara do̱r mi dee wä nhiam. Wi̱i̱ kɔn i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ, ciɛ ja̱ŋ ɛmɛ nɛ kɔn. Ciɛ ja̱ŋ kɛ gaat kɔn. Mi ken kɔn näk ni ɛn gaat kɔn. Kä thil rat diɛn mi la gua̱n tɛɛr. Thil rat gua̱n tɛɛr mi dɔ̱diɛn gɛɛr gaatkun kɔn den ti kulɛ wä ben ɛ kɛn kɛ kumɛ. Kɔn cua rɔɔdan kaŋ, cua rɔɔdan kaŋ i̱ nuɔɔr, i̱ nuɔɔr, i̱ nuɔɔr. Kä mi wä na wi̱i̱ wä liec ji̱nɛ. Biɛ nɛ la̱t kɛ ni gueeni wanɛ mɔ. Mi wä liec wanɛ mɔ, bi nɛ la̱t kɛ ni gueeni wanɛ mɔ. Bi wä liec ji̱ gua̱a̱mɛn, biɛ nɛ la̱t kɛ ni gueeni wanɛ mɔ. Kä ka̱a̱c kɛ ka̱a̱cni nuɔɔr, i̱ nuɔɔr, i̱ nuɔɔr. Kä nɛɛni na mi ci wä liec ji̱ la̱t kɛ ni ka̱a̱cni, la̱t kɛ ni gueeni. Nuɔɔr ba nuɔɔr kɛ thok, nuɔɔr ti thok baaŋ inu, nuɔɔr ciɛ nuɔɔr kɛ la̱t, i̱ wä banɛ jɛ la̱t ala nuɔɔr ciɛ nuɔɔr kɛ la̱t, a nuɔɔr kɛ thok, a nuɔɔr kɛ kɛk, a nuɔɔr kɛ ciöt. Mi ken kɔn ɣeli ni mi te rɛydan. Cuanɛ wä dɛm ni tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Manɛ kɔn ɣeli ni ti̱ti̱ ti nä kɔn ti te rɛydan ti. Kɔn cieŋ däk kɔn rɛydan. Mi dee Clubhouse, mi cɔal i̱ Clubhouse ɛ te gua̱a̱m. Ni diaal te thi̱n kɛ ŋa̱a̱ni. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ti kɔn kɛ ti te Clubhouse. Clubhouse na ciën a wath thi̱n kɛ ŋa̱a̱ni nɛni te kä Clubhouse cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi lät kɛn. Ku kɛn kɛ wä cɔɔl mäni ɛ nɛni nakä na. Ni ɛ nɛni nakä na dhari bi kɛn kɛ wä cɔɔl bi kɛ bɛ ruac. Nɛni te Clubhouse. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi lät kɛn. Te business ni kiɛn lät kɛn ni kɛ kɛn ni te kä Clubhouse. Ku kɛn tekɛ kɛ business kɛ nɛy ti näk nuɔ̱ɔ̱ri, tekɛ kɛ business kɛ nɛy diaal ni te kä Clubhouse, tekɛ kɛ business kɛ nɛy ti näk nuɔ̱ɔ̱ri. Ca rɔ wä duɔl thi̱n lɔrä wi̱ni mi ca rɔ wä duɔl thi̱n lɔrä jɛn a guiy yɛn a kɛn yɛn a ma nɛn a Clubhouse. Kɛ ŋa̱ yɛ thilɛ miak a Clubhouse. Thilɛ duɔl yɛn ŋu mi tɔt. Ɛ gua̱a̱m ŋak, ɛ gua̱a̱m mi cɛ rɛ gua̱a̱m mɔŋ mɔ mɔŋ na thin bäth. Thilɛ mi derɛ mi no̱ŋ kɔn yäŋ ni ni ti̱i̱ mi tɔɔt na lar yɛ. Min dɔ̱ŋ dee kɛn no̱o̱ŋ mi ji̱ kɛn yio̱w dol nɛnɛ kɛ te dɔ̱ŋ dee kɛn kulɛ luäŋ kɛ dɔ̱ŋ wan kɛ dɔ̱ŋ yɛn thuɔɔrɛ kä rɔadɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ dee kɛn yio̱w dee kɛn kɛ dol dɔ̱ŋ dee kɛn a luäk ɛ jɛn in ŋa̱cɛ dee kɛn luäŋ cu ti kɔŋ a tɔ̱ thilɛ mi dee kɛn mɛ luäŋ. Kɛ ɣöö thiriɛn kɛɛliw ŋa̱ckɛ jɛ. Thiriɛn kɛɛliw naŋkɛ jɛ ba wä la̱t ɛ jɛn thiriɛn in daan lɛt kɛ na kä Jubɛ. Kɛ ɣöö kɛn diaal ci kɛn ji̱ Jubɛ ci kɛn kɛ in buɔɔl rɛydiɛn. Tekɛ kulɛ tekɛ thiri di tekɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä wä la ri tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi duŋ nuɔ̱ɔ̱rä di kä kɛn cikɛ rɔɔdiɛn mat kɛ nɛɛri näk nuɔ̱ɔ̱ri dhaadu ɛn thiriɛn kɛɛliw dhaadu naŋkɛ jɛ. Dee kɛn wä tëë nuɔ̱ɔ̱r mi la̱t kɛn ɛ. Jɛn ku yɛn cinɛ wathi ku ŋa̱c ɛ thil mi thil ɛ luɔt mi na. Thil mi derɛ mi luɔk nuɔ̱ɔ̱ri yäŋ tɔ yɛn kɛ run wäl thin kɛ la ba ɔ thil mi derɛ mi luɔk yɛ. Ɛ kɛ la ɔ cɛ na mat, cɛ na mat jani mat. Mat cɛ mat na jani. Kɛ la ba ɔ cɛ na mat, cɛ na mat di. Kä ma bäkɛ ni rɔ näkɛ ni rɔ kɛ tak jani mat cɛ mat na. Kä mëë thuk na kɛ liak thɛr ram ca nɛn mi ci mi ca mat ɛ ŋak kɛnɛ ŋak. Ca nɛ li̱w dhori kɔn diaal jani. Jani mëë min ni wa ca mat kä kɛ la wa ɔ jani. Ɛ jɛn kɛ la wa ɔ cäŋ ni kɛ bɛrɛ cien ni no̱o̱ŋ dhaat. Guɛcɛ ni jɛ la mi te wi̱ni mi muɔŋ ni na thin kɛ ɣän jiäk ni jɛ muɔŋ ni na thin thil mi te thin. Ɛn mi cɔal i̱ club, club, club ɛ duŋ mɔŋä. Club, mi ya jama, club, night club. Club ɛ mi la ŋar na thin. Ciɛ gua̱a̱ mi dee wä la ni nyin ŋa̱t ɛ kä thi̱n ni nyin ɣöö nyin wä ji̱ kɛ ni nyin ŋu jɛn ɛ gua̱a̱ mɔŋä club ɛ mi la cual i̱ gua̱a̱ mi ciɛ gua̱a̱ ɛ na wa̱a̱ rom thi̱n ɛ la gua̱a̱ ŋa̱rä kɛn ŋun ciɛ gua̱a̱ mi dee wä la ni nyin thiath ɛ kä thi̱n. Ni ciötdä kä rɔaadɛ dhaati ciɛ gua̱a̱ mi dee wä la̱t ni nyin thiath kä thi̱n. Club ɛ mi la muɔ̱ŋ ni na thi̱n math kɛn kɔaŋ thi̱n ŋa̱r na thi̱n do̱cni na thi̱n kɛn ŋu thilɛ mi cua mɛ cɔl mi la duŋ. Kumɛ kiɛ duŋ ŋu kɛ mi ca mɛ cɔl i̱ club thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ciötdä mɛ ba raar kuɔyɛ nyuɔth ɛ ɣöö jɛn ciɛ right place mi dee na te thi̱n. Anyway, up to them. Ɛn ciɛn a wathin. Up to them. Thilɛ mi kua bothering thin. Ɛn ta̱a̱ lɛt kä dee latdä. Lakin latdä ni ɣöö cäŋ, ɛ cäŋ bia te thin kɛ run wäl. Thilɛ mi bia mi. Thilɛ mi bia mi get out of it. Ko yɛn yar yar a liɔm. Ɛn ɛ näk naak ɛn ɛ te yɛn kɛɛl. Thilɛ yiëë thir, thir run kɛɛl liw naŋ ɛ jɛ. Ba nyinkun diaal bia wä lat yɛn kɛ ba naŋ ba ca wä thuk naŋ ɛ diaal. Thilɛ yiëë thir yɛn ɛ cigarette, mafi. Ko yɛn ɛ diaal yar wä duɔl thi̱n cikɛ yɛn ji̱, cikɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔɔdun. La nuɔ̱ɔ̱ri tin tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri in tuɛth. Yɛn diaal tha̱a̱ŋkun kɛ ji̱ ŋukä, kɛ ji̱ ŋukä, kɛ ji̱ ŋukä, kɛ ji̱ ŋukä. Tekɛ kɛ in tuɛth ti go̱o̱l. Mani ɛn kua̱rkun kɔn ɛ te thi̱n tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ kumɛ. Pa̱nykun kɛn pua̱rkun kɔn ɛ te kɛ la wa ɣɔth ala ɣöö. Ala tha̱a̱ŋ kua̱rikun pa̱ny ala ɣöö. I̱ ŋak ɛ kuäär kä kɛ la wa ɣɔth ɛ kuɔ yɛ li̱i̱t. Ran dädiɛn ran kumɛ dhatu. Mi ka̱yɛ jɛ dee jɛ lar ciö ran ɛ te ran mɔ ran kumɛ. Dee dun. Duni ɣöö ciɛ my business. Thilɛ mi go̱o̱rä thi̱n kɛ ɣöö ciɛ na wa̱thi̱n. Ŋa̱cä ni puɔ̱ny ran ɛ te mi la kuäär kɛ yɛ kä ran kumɛ. Ram mi bo̱o̱th yɛ kä kɛ la ba ɣɔth ɛ kuäär kä yɛ kä jɛn raan kum. Duundɛ ɣöö thilɛ mi go̱o̱rä thi̱n kɛ ɣöö ɛn cien ɛ wa̱thi̱n. Latdɛ nyinkun mi wä yɛn bän ɛ bet wä jek thi̱n. Okay, kä mi thil wä yɛn ɛ jek thi̱n go̱o̱r i̱ yɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ thilɛ mi bia mär get out information ikun diaal. Lat yɛn ŋɛ tɛm bi wä yur ni kä Jubɛ. Lat yɛn ŋɛ tɛm wä kɛ ni kä Jubɛ. Bia mɔ lat te ca ku thuŋ liŋ ni kä Jubɛ. Ku rɛydun nɛni te thi̱n te rɛydun kɛ ji̱ kumɛ. La nɛy ti kɔn lar jɛ nuɔ̱ɔ̱ri cia bi wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ tekɛ rɛydun tha̱a̱ŋ ku kiɛn kɛ kua̱r kä yɛ. Thilɛ mi bia mɛ get out in mi cɔal i̱ Clubhouse. Mafi yäŋ Te yɛn kɛ run wäl thi̱n thil mi bia mär get out of it. Mëë ciɛ ni nɛnɛ wee dan i̱ cia na mat i̱ ci nɛy gaat kɔn cia kɛ bä mat kani. Kä mɔ thuɔ̱k ɛna däm rɛy nuɔ̱ɔ̱rä, thuɔ̱k ɛna rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kani mi yɛn i̱ cia kɛ mat. I̱ ci nɛy kɛ nööŋ i̱ ci nɛy kɛ ruac kɛ kɛ ji̱ kɛ mat kani tɛ. Kani nuɔ̱ɔ̱rä dɔ̱ŋ thuɔ̱k kɔn ikɛ tɔ kani kä nɛy i̱ cia mat. Thilɛ luɔt, thilɛ luɔt ci yɛn gua̱a̱r. Cuarɛ cuɔ ta̱a̱ ni yɛn thi̱n la kɛ la bäth thilɛ luɔt tɛ mi luäk ɛna. Anyway, ɛn cä thuɔk ruac in gua̱a̱r kɛn ti latdä mi tëëk raan dee ben kä mi cia thuɔk kä mi cia gɔw kä bä gäk. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ jɛ nɛn kɛ waŋdan kɔn diaal. Banɛ jɛ nɛn kɛ waŋdan kɔn diaal ti lɛ nɛy ka lat ti kɔn nɛy ti la ruac ti. Kɔn ŋäcnɛ actor min ti diaal ilɛt. Kɔ ruac nɛy kɛ nɛy ti guul lɛ nɛy duac kɛ kä ti ba nɛy lar ɣöö te nɛ mɛnɛ. Ti lat kɛ gaat kɔn nɛn kɔn kɛ waŋdan. Ciɛ mɛ pay kuäär loŋ cuk juɔc raarɛ. Kä juɔc ɛ gaat kɔn raar. Ɛn täämɛ ci gar ci kuäär ma i̱ wut kɛnɛ kuäär loŋ cuk ci kɛn käm rɔɔdiɛn kɛɛl i̱ kalath i̱ kuan i̱ can mal ni ɣöö wi̱c. Ko ci kɛn nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn ci kɛn ɛ juɔc raar. A kɛn ti gɔw wä tɔ̱tɔ̱.